ពីជាថ្មីម្ដងទៀតអំបញ្ញមិញយើងបាននិយាយរួចទៅហើយតកតងទៅនឹងអាហារដ្ឋានដែលលោកសុផលបានជម្រាបជូនបាទអញ្ចឹងជាកិច្ចបន្ទាប់នេះគឺព័ត៌មានចុងក្រោយយើងនឹងជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតជាមួយលោកសុផលដែលនឹងជជែកឬក៏ដូចជាពំនាំជូនមកដល់អស់លោកលោកស្រីតកតងទៅនឹង Angel Sky Bar បាទបាទក៏ជាអ្នកគ្រប់គ្រងទីនេះដែរបាទគាត់ជា CEO នៅខាងនេះហើយជាបន្តនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជម្រាបអំពីទីតាំងរបស់ Angel Sky Bar របស់លោកសុផលគឺមានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ16ផ្លូវ103សង្កាត់ផ្សារថ្មី1ខណ្ឌដូនពេញបាទគឺនៅចំកណ្ដាលទីក្រុងភ្នំពេញតែម្ដងបាទអរលោកលោកស្រីនៅនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីព័ត៌មានសេដ្ឋកិច្ចយើងរត់ដងជាងចែកចេញជាពីរភាសាហើយនៅក្នុងនេះក៏យើងអាចមានភាសាអង់គ្លេសខ្លះៗដោយសារនៅក្នុង Angel Sky Bar Sky Bar ហ្នឹងគឺមានភ្ញៀវទាំងជាតិទាំងអន្តរជាតិបាទបាទសូមបន្តទៀតលោកសុផលមិញយើងជជែកច្បាស់ណាស់អំពីអាហារដ្ឋានរបស់លោកហើយបន្តនេះលោកមិនទៅណាឆ្ងាយទេលោកក៏មានភោជនីយដ្ឋានបាទសំទោសគឺ Sky Bar របស់លោកតែម្ដងបាទលោកសុផលតើហេតុអ្វីបានជាត្រូវបង្កើត Angel Sky Bar នេះឡើងបាទបាទហេតុអ្វីបានជាខ្ញុំធ្វើដៃគូ partner ជាមួយនឹងខ្ញុំនឹងជើង join business ជាមួយនឹងគ្នាហ្នឹងដូចថាយើងសម្លឹងទៅលើសេដ្ឋកិច្ចបាទសប្ដាហ៍គឺមានការរីកចម្រើនទៅលើអាកាសពុះពោះហើយមនុស្សក៏មានផ្លាស់ប្ដូរគេថាប្រាក់កំណត់ហើយនឹងចរន្តភ្ញៀវដែលគាត់ចង់ពេញនិយមច្រើនហ្នឹងគឺបានគេថាទៅ relax បាទគាត់ចង់ឃើញគេថាថាបាទនិយាយពីព្រៃឈើវិញគេសមុទ្រព្រៃឈើបាទសមុទ្របាទបើសិនតែយើងនិយាយនៅកណ្ដាលទីក្រុងវិញគេហៅថាសមុទ្រនឹងដូចសមុទ្រផ្ទះថ្មអីណាបណ្ដាលផ្ទះថ្មធំធំនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញយើងបាទជាពិសេសវារំលេចពីរំលេចទៅដោយពេលរាត្រីនឹងក៏មើលទៅវាអត់ខ្ចោះតែម្ដងបាទបាទបាទអញ្ចឹងបាននេះថាសប្ដាហ៍ថ្ងៃដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ធ្វើការសហការជាមួយនឹងអូតែលឬក្រុងប៉ាឡេសបាទលើក្រុងប៉ាឡេសអញ្ចឹងបាននេះថា Angel Sky Bar គឺនៅលើក្រុងប៉ាឡេសអូតែលបាទអញ្ចឹងអូតែលលើក្រុងប៉ាឡេសហ្នឹងគឺបាននេះថាគឺជាទីតាំងរបស់ Sky Bar របស់ខ្ញុំហើយ Angel Sky Bar ហើយបាទអញ្ចឹងយើងធ្វើការសហប្រតិបត្តិការគ្នារវាងក្រុងប៉ាឡេសនិង Angel Sky Bar បាទដល់យើងសប្ដាហ៍យើងឃើញថាសេដ្ឋកិច្ចយើងក៏មានកំណើនហើយប្រជាជននោះក៏មានការរីកចម្រើនហើយក៏តែងតែធ្វើអ្វីៗដែលថាកិច្ចការងារផ្សេងៗក៏ប្លែកប្លែកហើយក៏នឿយហត់ហើយកន្លែងដែលទៅនឹងគឺបានថាទៅ Sky Bar គឺបានថាទៅ relax ទៅអីទៅជួបជុំគ្នាបន្ធូរអារម្មណ៍គេផ្សេងៗគេទៅធ្វើការអីចឹងណាបាទជាការកំសាន្តបាទការកំសាន្តផងគេទៅជួយការងារអីផ្សេងៗហើយមិនចាំបាច់ទៅរកឆ្ងាយអីពេកទេនៅចំក្តារក្រុងតែម្ដងគ្រាន់តែឡើងទៅលើបាទគឺ Angel Sky Bar ស្លាស់ល្វឹងមានទីធ្លាធំហើយមានខ្យល់បរិសុទ្ធនៅពេលរាត្រីតែម្ដងបាទអ្វីដែលលោកសុផលលើកឡើងនេះពិតជាគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ណាស់បាទថាតើនៅក្នុងហាង Sky Bar របស់លោកនោះតើមានបម្រើសេវាកម្មអ្វីខ្លះបាទសូមលោកជួយជម្រាបដល់ប្រិមិត្តយើងផងព្រោះគាត់ហាក់ដូចជាចាប់អារម្មណ៍សម្បើមណាស់បាទនៅទីនោះគឺយើងមានអូតែលបាទអូតែលយើងទទួលបាននៅភ្ញៀវជាតិនិងអន្តរជាតិបាទហើយភ្ញៀវជាតិនិងអន្តរជាតិគាត់នឹងតែងទៅស្នាក់ការស្នាក់នៅទីនោះបាទណាគាត់ទៅស្នាក់នៅទីនឹងហើយគាត់ល្ងាចឡើងគាត់តែងតឡើងទៅ Sky Bar បាទពីចាំ Sky Bar គេគាត់ focus ពេលល្ងាចបាទបាទបាទរត់រងទៅហើយនៅក្នុងនោះទៀតយើងក៏មានទាំងបន្ទប់យើងមានទាំងពី restaurant ផ្សេងផ្សេងហើយយើងក៏មាន Sky Bar នៅខាងលើហ្នឹងឯងអូពិសេសបាទបាទអតិថិជនពីច្រើនគាត់ទៅមូលនៅលើ Sky Bar ទាំងអស់បាទគាត់ទៅឡើងទៅលើហើយញ៉ាំម្ហូបចុកអីនៅខាងលើទាំងអស់បាទនៅកាសាពិហាពេលល្ងាចហើយនៅក្នុងនោះក៏យើងមានបម្រើម្ហូបខ្មែរម្ហូបអឺរ៉ុបបាទយើងមានទាំងខ្មែរទាំងអឺរ៉ុបបាទព្រមទាំងម្ហូបហើយក៏យើងមានស្រាកាឡុកបាទយើងមានស្រាកាឡុកយើងមានវ៉ាញយើងមានអីផ្សេងផ្សេងបាទម្ហូបអឺរ៉ុបយើងមានច្រើនណាស់បាទយើងមានពពកភីហ្សាយើងមានបេកឺយើងមានបងប្អូនជប៉ុនខ្ញុំមានតាសាស៊ីមីឯងបាទសាស៊ីមីខ្ញុំមានទាំងសាស៊ីមីមិចសាស៊ីមីហើយនិងសាស៊ីមីសាម៉ុនបាទហើយក៏យើងមានម្ហូបផ្សេងផ្សេងទៀតនៅក្នុងនោះផងដែរអញ្ចឹងជាពិសេសហ្នឹងគឺអតិថិជននៅទៅទីនោះបើខ្មែរគាត់អញ្ចឹងក៏រោមម្ហូបខ្មែរអញ្ចឹងខ្ញុំមានម្ហូបខ្មែរជូនគាត់បាទអូបាទខ្ញុំមានទាំងពីក្តាមប្រៃខ្ញុំមានទាំងផ្សេងផ្សេងនៅក្នុងនោះបាទហើយមិនឲ្យអតិថិជនគាត់រំលងរសជាតិខ្មែរយើងឯងកុំឲ្យគាត់ថឹងកន្លែងអរ៉ុបគិតតដាក់តរ៉ុបនេះខ្ញុំតម្រូវការអតិថិជនបាទនៅទីនេះបើនិយាយតម្លៃវិញគឺសមរម្យ
bạn bà xâm rộng mình tên hay xâm rạp để khi ông thưa Skype bà này là nếu như trong chấp dụng ở tiện chân đại quạt chỉ tiện chân đại là trên nhà thờ ca bà trên và nhà thờ nhà thờ ca ca rồi có nhà xem xây là miền cam thì event ấy hết đấy bà bà và chỉ sẽ cứ bong bong hàng tận kia ấy gặp về khác có relate bà relax bà cứ lệ quạt nơi nuôi hot đó có prai khu của bà chả nơi khăn ông bà nơi nơi khăn ông office hết đấy bà bản chất quạt ai từ relate nơi tin ông này thị trường cứ bong bong đà ra có quạt tới chửi tận đại chả bà bong bà bong còn đã cái tới lấy đại nhóm nó bà thật thọt với mà thật video thọt con mình nó mới tới sạt tại đâu bà đại sa anh tại miền tây tăng nơi trong còn đá thì còn bà phần bà bánh bà hai nơi bên được tray chỉ bị xét cứ bà miền phường lõ để dân mơ từ tạm ở trên bên tây thiên là bắc sky ba nâng hay cho thật chết bất chỉ cua ao trong từ mệnh tên mà bà cuối cùng còn là cả lực lượng robot lục sục hoàn lắm có thưa ơi khi ông chạm vào lòng càng đại vì pro tha sky ba mình nơi ngay bộ mặt tức cứ trong cần đáp không tại một đồng ở bà tây sợi tạ tây bà tạ rong con hao bài chả ô bà tại con hai chat bà bà lỡ nè bà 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 chân tại tôi nâng view đại hạ thảo tên sự phim bà tất tập phim đó lõ của ai chặt chặt bệnh bờ mơ mơ thì có rõ kẹp xa mặt phụ mặt gần ta rồi có vậy xe mà tì Mình hái từng vai anh tiệt bảo bà miên tầng vai anh tiết hái xâm lăng tới mơ tới tụ bay chỉ ở lộ lộ xe miên phim thuần thọc mà ca nghe rồi có stress chẳng nào có đó có việc rồi sai tới bàn giảng trả lời này bà chân lục sụp hòa bà ca tì tăng này bất chìa cụ ai chạp rõm nâng bất chìa chăng tới khẳng nạ bà chúng lúc support ta sẽ tôn nâng sky bar nâng máu pe ta ở chập bắt đầu bọn bắt cá được có bao chập pi máu nát ở máu nát bạn là mấy bà bạn sẽ nơi chuẩn khả bạn năng đông đại xa tệ địch chuẩn nhưng không miền an tật bà ô miền tầng và tại swimming pool tiết nọ mà bạn sắp thay nít dương ban bao tầng bị mong đọc mùi còn tại sao ra tại an tật anh ấy ngắn đó bông bạn hà ấy xin xin bàn tay xâm ra mà hôn dương bạc bị mong buồn màu buồn bạn và bị mong màu buồn buồn dương miền miền dương bạc tầng bị mong buồn hay có dương miền promotion tới đại bà sắp thay promotion nít ghi tiết nhóm miền khả năng cả opening phần nhóm nít cái đấy bà opening hours và opening hour phần nhóm nước thì dân miền bị mong thả cầm nọt cho bị mong buồn bạn tại đó bạn mong mong đọc bị dục buồn bạn mong đọc ví dụ và mong đọc bị dục hai nơi không nó có miền promotion xem set xem bạn và bị vâng xem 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 nó bây đấy khi nhóm thưa promotion nó có miền đà ra xem xem có quạt tới thưa event này chả này và bạn đà ô ra miền còn đà miền ra chân event riêng miền đà ra và sầm đà ra đai sầm đai đà bạn ra xem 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 có tới chỗ rùm thưa event này tin nồng mà bạn nâng ấy hay cái lấy nhóm cứ bạn ấy tha rồi là tệ chuẩn sắp thay nick cứ rồi là tệ chuẩn chơi cái lấy nhóm nó cứ bạn ấy tha những discount mà pay phía rồi chú mà phải phía rồi bạn ô có bạn tệ bạn chuẩn được group bạn tệ chuẩn được bạn lô sấy bạn phía nhóm rồi bạn tha bật mà pay phía rồi bạn nè bạn đang bạn nơi tận chân tích cứ nơi tập to mà pay phía rồi nâng xem ra bạn tệ chuẩn được không bạn nằm ở score cái lấy nhóm ở bán trả bạn bạn hay nhóm có miền special promotion promotion mùi tiền bạn đây bạn miền cà nơi chọc không pi happy set hour phần nhóm bạn và bạn happy hour bọn khi ông nước ban đi tha nộp về là bong chơi tập đó mong buồn đó mong bằng mong bằng pi giúp bằng pi là nghĩa mẹ đấy bạn và dương có miếng special của một sân nó cứ 20 rồi phải cho tầm lấy từ lứa không thể hay nắng bia oh và từ bạn lứa phải chia pi bạn một lần chắc bị mau mát ở chắc mong pi nắng mong buồn đó mong bằng pi bạn hai sắp phía rồi và bia nó bia cứ bia drag dương nó và bạn bia cào dương nó cứ dương nó không thể có một phần nó cứ bạn dương discount 50 rồi sầm rạp bạn vì mong muốn đau mong bầm pì bạn bà lo nè bạn bà bạn chẳng nhóm sùng ở bệnh trẻ chỉ phía sang lên tích phía sang hai cái bà bảo lục dụng hóa cứ miễn tầng phim chuyện an toàn chết Lady and gentlemen, if you are very interested in joining with Sky Bar at night view, especially a very good location, the central point in the middle of the city, capital city. For hotel guests, after you stay, you can enjoy your nightlife at Sky Bar. And like Mr. Supal said, we also have a general promotion for 20% discount, still valid. And then, ladies and gentlemen, if you stay in the hotels, please join in Sky Bar at night. So you can find various foods and beverage, and especially both Khmer and foreigner can enjoy their individual cuisines. Like if you are Cambodian people, you can join the Cambodian foods, enjoy Cambodian foods. And if you are foreigner, you can enjoy Western the Western foods. Yeah. Like you can elaborate a little bit. What about the food? Can you say 2, 3 things or 5? Yeah. Yes.
Yeah, for the food now we have service for Khmer and Western food, and one side we had the Japanese food Oh, also. also Japanese Yeah, food. So but see, there right? were Yeah. Yeah, sashimi, that's sashimi. sashimi, and Sashimi. the drink we have the cocktail and Cocktail. shake and pass like the smoothie, Smoothie, okay. lassi and wine, Yeah. whatever we have the whiskey something. Yeah. But now we provide all Okay. in our bar, Anjiao Sky Bar. We provide all the food and drink. Okay. Special is a Cambodian food. Oh, yep. Yeah, Cambodian food. The people, some foreigner they want to try us, our food also, Yes. because we have the traditional there. We have amoks and curries. Yes, amok, right, Yeah, curries. amok and curry. Yes. Over there we special on this. The Okay. customer is always orders and get the Yeah. good flavors. Okay, the good flavors and enjoy with Enjoy amok and amoks curry, right? and curry Yeah, is our traditional Cambodian Khmer. traditional Khmer food, Yeah, right? for good. Yeah. So also enjoy with the Western foods. Yeah. Western food are available and then beverage or beer The beer, or whatever, wines. wine, the Yes. cocktail. Yes. Yeah. And the location is very good. Very good. Yeah. Location is the central point of Phnom Penh. So if you are foreigners or like you Chinese, Japanese or Malaysian, whatever that you difficult to find any place, but please enjoy staying in hotel and then enjoy the sky bars. Also Cambodian Khmer star, Cambodian models, famous Yeah. people, not always but very often enjoy their life at night at sky bar. They can view the very spectacular scenery around the Phnom Penh with the cold airs at night. Your stress, your depression or bad mood will be destroyed, and you will refresh your minds. And then it is a very good location that Mr. Ching Supal, the CEO at Sky Bar, just mentioned. So, Mr. Supal, I have one more thing. oh, great, yep, I have one more that's why I thing. want to ask you. Yeah. I have one more thing because I don't want to forget to tell everybody they know us. Anjiao Sky Bar. Yes. Anjiao Sky Bar is a halal food, Oh, but it's halal a food halal food. also, yep. Yes, because there is my partner is he's a Muslim. Yep, Muslim, Yeah. right? So, but he Cambodian, but Cambodian Muslim, Yeah. but. So he also serve the halal The food, halal food right? there So halal also. food also available, like Mr. Yeah. Sopa said. Everybody can go to join us, the halal food. There my special there. Yes. My special place is like this. Yep, that's Yeah. great. So like Muslim people, like from Malaysian or from any Muslim country, Yeah, right? Muslim You country, are yeah. very sometimes you are very difficult to find Yeah, yeah. halal restaurant. So Mr. Support want to stress on the importance of the service that Anjas Sky Bar deliver. So halal food is also available. Have the Muslim Khmer, right? Yeah, He Muslim also customer also. the chef there. Yeah. Yes, he provide that service. Yep. Thank you very much for this additional service that Mr. Support just said. Okay, អរគុណច្រើនដល់ប្រិមិត្តអញ្ចឹងយើងហាក់ដូចជាមានអីបន្ថែមដែរលោកសុផលឬក៏យើងមានបន្ថែមបតិចាទតួចសម្រាប់កិច្ចការងារទាំងអស់នេះចង់ប្រាំទៅទស្សនិកជនដែលបាទបានកំពុងទស្សនានៅ TV Online ហើយក៏អតិថិជនដែលបានsupport ខ្ញុំកន្លងមកទាក់ទងនឹងវិស័យ Skybar នេះក៏សូមជម្រាបទៅដល់ទស្សនិកជនទាំងអស់ថាទីតាំងស្រួលរទេបាទទីតាំងបល្អាទណាស់បបាងទនទៅីតាំងបាទន័យថានៅខាងកើតផ្សារធំថ្មីតែ100ម៉ែត្រទេថាបា100ទម៉ែត្រទេចុះបាទបាទហើយនឹងឃើញអាទៅលើនឹងឃើញអាន់ចែលស្កាយបាទបាទដូចក្នុងរូបភាពដបែាទលដូោកចចែកបាទនីក៏បានបញ្ជាក់ស្រលាោប់កបញ្ជាទេក៏បានរាយរ៉ាប់ប្រាប់ចឹងបាទហើយនឹងបានធ្វើការបង្ហាញបាទបាទចឹងអាន់ចែលស្កាយបាទីមុនឡើយគឺជារោងកុនហាហ្វាហយវ៉ៃចាស់បបាាទទបបងាទរោងទីតាំងនោះបាបទាទស្រួលតែមែនទែនហើយនៅទីនោះគឺ
miền tầng bắt tục ở tay dương miền tầng sky bar Và hay cái dương miền tầng xe tiết hay cái dương miền an tất đậm bay không ra phim chiết nâng an ra chiết bà ở lúc xây anh chơi từ hào tật lên gọi ban bạn ta về mình chỉ thông thế bạn ta còn là thằng ca đại dương ai cho tôi cho bà dương ai đi lạc bà relax ai đi đi lòng ban hay dương ở miền bồng ra xì bà cam xem xe nâng thằng lời nâng thằng đó bà ạ con nà lúc Paul để lúc support bạn mình chạy chun chân là Sky Bar mình trong tài chỉ cần lại để lỗ hay miền xì bà cam lỗ nó thì cả sản nơi được bao nhiêu chiết on đã chiết ai sản nơi nông làng từ lấy nông tì tăng chất hay ai mới khơi thế sự của chủ chật bà chung với chỉ cần phong bên đã những bị muốn dương gì chờ bà rồi sớm một ấy chẳng lúc anh sớm một tì krong phô bên tất cả chả nạp phô lõ phương phô nó về đi trái hỏi lúc lẽ ai đang thả rút chết này phiếp về đi trái nó đi trong phong bên của chủ chật hay của chạp bà rộng bà đã xa phê về lý mọc đó thì mình chọc hãy khi bà nè xa lọc lúc cam bình thí nơi phần này phô mình sẽ được cách ngày nít nâng đại bàn phòng nôm chung đó lúc xảy chung mùi yên lúc trên sụp hồ đại bàn bò rì dài dàng bọc các bài ông bì xì và cam lọt chá và hạt than lọt chá xung tốt hỏi gọi đồ chì ăn chè sky bà bò lúc không đại bàn chẳng khi bà xông tổng bì nè xông ọc con hỏi gọi xông chùm đếp lìa bà